ông này dễ chú ôi ha cái này hiền dễ là đồ sang anh dễ diki thil yang lo sa at pe me ka tu na han pe me ka ni je lo sang I kon to 5 kha wa ani hello hi chu e piria la hian mi ang lo ni mai diki ve khatal lo hai te na tho lai chon e tin dai hoi sak thei lo ta ni je lo sang a po phur sur khop mai